Wacha tuokoke kidogo. Huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia marembo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya marembo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Enyi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tuliyosoma pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Marembo nikimwambia ye analuka tinama, si marembo pekee ninayo wengi rafiki niliyowaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali wamemwamini Mwokozi, Yesu amewasamehe amebakia mrefu. Ogwo Kariaka Raje tangu zamani huwa hakinichafua, aninunulia chama mangi sigala nalia, nikimwambia marembo ninunulia chakula, watesoka nitukana melalia masikia, na mtusi marembo niwe kwa Yesu chumba, yeye ni mwenye huruma amekamea kabisa. Jina lako la marembo liandikwa mbinguni, na kuwasi umekivia ya kale yote mbinguni. wapi kelele ya marembo? Wana Keremi Honuri nai tangu zamani huwa hakinichafuka, alinunulia changa bangi sigala nali, nikimwambia marembo ninunulia chakula, watu sika nitukana melalia masikia, anitusi marembo uongo kaninene, mimi nimemsamehe najua tatizo lake, nimemwatubu wa dhambi amebakia kabisa, hakuwasi amekimbia ya kale yote kabisa, nakuita marembo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa. Jina lake la marembo litaandikwa mbinguni, hakuwasi umekimbia ya kale yote kabisa. marembo wana Blaki wapi Keremi? Nakuita marembo uje akibadili, yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa. Jina lako la marembo litaandikwa mbinguni, hakuwasi umekimbia ya kale yote kabisa. Wapi Keremi? Huzuni moyoni mimi simbi nalia, namlilia marembo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya marembo, bado hajabadilika, sina jibu nalia. Si marembo pekee ninayo wengi rafiki niliyowaimba kimbele kwenye kaseti ya kwanza, wengine wamekubali wamemwamini Mwokozi, wengine wamewatembea wamemwagia marembo. Masego Shaina wana Keremi mwendo waita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra, na nĩũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna hamwe na ciana citũ, nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme Abidjan tiko thũkũra ĩrĩa gũkũ Afrika. Abidjan mama na Sierra Leone wana nyuma tondu ndathie mwendo reke ngutare uthuni uyui enjerera nduka na tuo ritwa mwendwa ni andu a gicagi
Mũkĩaga cumbĩ no mũrĩa itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua kwĩte ningĩ. Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Ceno yaku na yakwa na ciana ndĩmĩkagĩra mũhuko. Wĩra-inĩ rĩrĩa ndamũmici mwendwa ngamĩroraga. Naguo hwaĩ-inĩ ndĩmĩigaga mĩtwe-inĩ tũnyiagia hwaĩ nayo ningĩ. Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ. Mbere ndakuona wendo ndakwendire mũno nawe ũkenyagia na ciĩko nĩ ũnyenda. Rĩngĩ wakĩrĩ hitio ekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩahingũrire maitho. Ithuĩ kũna mũndũ nĩoĩ nĩ ihinda wandeagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta macono yembe. Kamaiva Wajuba Ndĩrĩ ũkũnyua mũcuba ũgĩthekaga na arũme nacio ciana irio gwacio eno maithori. Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri na wathĩ ũrĩa hagĩrwo thĩ na weterere kũrĩra. Ithuĩ kũna mwendwa nĩwoĩ nĩ ihinda wandeagĩrwo indĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ. Jimmy mwendwa njĩra ndũkandiga tondũ ndũire ngwetereire. Ũigagĩra kisi ciakwa ciothe wa rũkũngũ. Jimmy mwendwa ndũkandiga mwendwa tiga gwitũ gwĩkĩrubi. Atĩ arũme matirĩraga arĩa tũnini twagũkuonia. Atĩ niĩ mwendwa nĩngwendete. Mwendwa kĩrĩa niĩ kĩmakagia niĩ ndĩ wa mĩaka 14 nawe Jimmy ũrĩ wa 22. Ona tokaendia ũndige mwendwa mĩario mĩingĩ ya gĩcagi ona tũmaingĩ mamenane. Menya rĩrĩa tũtarĩ nawe ngoro citũ cikoragwo hamwe. Jimmy ũka hakuhĩ ita guoko ndikagwethi. Wendo waku nĩ ũnjigaine ita guoko Jimmy ndikagwethi. Wendo atiga kũmakio nĩ mĩaka mũgũnda mũkũrũ rĩ ũmatho. Nyũmba njega nayo nĩ mũthingi na wendo witũ nĩ wa hinya. Jiga njĩra ndũkandiga ndĩ waku. Jimmy njĩra ndũkandiga Jimmy njĩra ndũkandiga maica-inĩ. Jimmy njĩra ndũkandiga. Wambisha ngaigeria Kenyaji Suju Disi yoka Raki my love macho tu Arabia mrefu Jimmy Sauli ya mrefu
Kenamo nakuita marembo uje kwa Yesu tu, yeye ni mwenye huruma na kusamehe kabisa. Jina lako la marembo litaandikwa mbinguni, na kuwasi umekimbia ya kale yote kabisa. Mbona nyuma mwendeka mwana kanini aitunwa njiraga uramurio kuranga na ihenya ukandirithio kuru maito ito ndikamwĩtaritwa ndikamũhute ngũranari ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire ngai yakwa ya kerĩ mino Ijinia nimo Yoka na makai meri Akejoga dia muno Yoka wega niende kinyeire Anoke anjiga novo Olai Aito ndikamwĩtaritwa ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga Keni wanyoneire gĩtondo mwaina mũkwayo mwaina gĩcukia na mwaina mũbandĩ mũndũ nĩinene mĩenyerere ndakae gũtũgũga agwĩre njambi ona ngomeire metha kũrĩo ndĩtũ andũ aitũ nĩ maitho nyunĩte Ona mũndũ kĩnyũ nĩkwĩre kĩnjikanua ya gũthima nyamutiga tũrĩa koroku iye ngũmwĩra na mabagiti njũru ndamĩrutirie tene ĩkĩhĩ na ndirĩ ndona kĩnyuo tũkũmĩnyua tũmĩrokere Etoyo tonga ne wangai wena yo hanyua sonda ine gwo tonge kaya tende tendonge tonga wena yo hanyua sonda ine gwo tonge kaya tende tendonge Sito siakia ikianagia na iria ingĩ ikĩũmbũka na ndĩrigĩtwo mũno Jimita heo mũcuba mbaĩ ndarikana onengero ithandũkũ tũnyue kahora tũtigũkĩte macindano nĩitonga irarĩa indo ciacio ambi kwenda wĩre mwanake ũcio ũciare kwithĩria harĩwe aheo mũcuba mbaĩ ndarikana onengero ithandũkũ tũnyue kahora tũtigũkĩte macindano nĩnyuo tũkũmĩnyua tũmĩrokere na tũgatonga nĩtũgĩtonga nĩ wa Ngai wenayo hanyua sonda nĩguo tonge Ngai atendete ndũngĩtonga wenayo hanyua bangi nĩguo tonge Ngai atendete Austin DJ Boss, Wada Kenam 001. Koragwo hana ta thinema kana televishoni ya kwĩrorerwo nĩ arũme ĩratoire njugaga niĩ ndĩ haku Carolina nĩ kĩmako kĩnene niĩ ngĩona kandio hiki ciria wahũrĩire mũkũyũ harĩa iba ciarĩ bĩa weroehere kũritũ no wendia nĩkĩo warĩ na wasiwasi tano gwĩthio wendi na ndũnĩ woĩ marĩ ũturi makirie gũkinya Carolina
Bio bio ne wadiga wadiga bila notiti oi oi goge katea maina chini korhara nako macho tu mwana nyuma mwana rivers semtu ila mori chonda na ruta hajivoka ine was korugithia mami wanyu hatari na mocara ndetio harothe na ithuothe tũrĩa hĩtũkĩri meciria mamwere matienda gokaga hamwe was na Ngai baba nĩ ũĩ ndirĩ na mũrato ngĩri akorwo igũrũ ti gwitũ Ngai nĩ tũgeka atĩa araika nĩ makanjoya mandware igũrũ na ndigeciria ũhoro wa maraya ndĩ ikenero karo ndinaĩ biũ biũ nĩ wadiga bila notiti oi oi ngũgĩka atĩa niĩ Jimmy ngorora nako Dadile na yaro goro te kora ngasiga karago adoi chodie ke bakamono ke oria goro ine kaego kongwa sei karakago adoi ande agasia boiro abida sirune keriga ne wana siugondare chone vaga botiali de kae kabia kaikomi okamara ne maga bona jinge boy ki boda kamadege tumero kerome abida sirune wapi keremi wana keremi sarai kwaria mami na we sirune tobio bakaku wautira irio siarome oseja na diarome taguona ndingogotokira muri moyo wa ukigwi abida sirune waithero rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ ngorwo tũmĩtugo twaku ti twega wairimo rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ ngorwo tũmĩtugo twaku ti twega yondo wa wendo mũrata yondo wa wendo mũrata Shantana na Ranga Skia Boko Wodiga nani olenja mwendo kukwero na mwaga gai wahe agoro ambaga gutiia Murehi wa juko akwendete na miromo na ngoro-inĩ gũtirĩ andũ akũigĩte yondo wa wendo mũrata yondo wa wendo mũrata yondo wa ũiru mũrata Kaya kangotavia kaudo na kaya kangotavia rosi kaya kangotavia rosi nyawai wakwa na wandia kaya kangotavia kaudo na kaya kangotavia rosi kaya kangotavia rosi nyawai wakwa na wandia wai wakwa gwendete wandia nyawai wakwa gwendete wandia watwa wakesumo wai wakwa gwendete wandia nyawai wakwa gwendete wandia watwa wakesumo ewa moyo Dari di kana bando hau Berakibite My love Eiwa roho
wosa na diende iwa worosi ye iwa worosi wandia watu wa Kisumu ye iwa wosa na diende iwa worosi ye iwa worosi wandia watu wa Kisumu makasaba onekia aendia ni makasaba onekia wandia watu wa Kisumu makasaba onekia aendia ni makasaba onekia wandia watu wa Kisumu ewa moyo na lirikana wapi Braki bite nakwendia wikana kanini kahukege nakwendia wikana nakwendia Braki nakwendia wikana kanini kahukege nakwendia wikana nakwendia Braki ilosi aendia ilosi wandia watu wa Kisumu makasaba onekie aderosi wapi Maina wamae Maina Neiwa moyo nakwenda tamwano si mwendo atoke kadhiwa nele sendo twaisia muthenya ria twaungie kalosene kile si mwendo atoke kadhiwa nele sendo twaisia muthenya ria twaungie kalosene muthenya ucio mwendo kambula kalosini toyasiania wendo muthenya ucio mwendo kambula we mami kalosini toyasiania wendo wege kwikiambate Twekalile ketheka twele wala nekothie kutengwa nyina wakwa kaea nondo wakwa twekalile ketheka twele wala nekothie kutengwa nyina wakwa kaea nondo wakwa katigada vya ndeso cia bata kalosini toyakelania wendo twatavana vya ndeto cia bata we mami kalosini toyasiania wendo Black Beauty karibia kwa stage Kuwaya zoya ibu meteo deme auku Suwana yoya iku nakasebe kakwendana Kuwaya zoya ibu meteo deme auku Suwana yoya iku nakasebe kakwendana Muthenya usuwa ewatai Kalosini tolakelania wendo Muthenya usuwa ewatai Wakatibane kweli ngosangane tabia zako Wakatibane kweli ngosangane sabia zako Anakotwekawe mwana kewe ando wa wanu Anakotwekawe mwana kewe ando wa ndogo Ende malondu makenge na mwadeda kadu Ende maloku makenge na mwadeda kadu Nenda wendoya wakatimbawe mwana Nenda wendoya wakatimbawe mwana Ima koruma wakatimba kumbafu Ina koruma wakatimba kumbafu Wakatibane chao kana neko kosa masomo Wakatibane chao kana neko kosa masomo Taningelele twako mwenyewe meyele sawa Taningelele twako mwenyewe meyele sawa Chavibone kwa wasome ye sekondari nene Chavibone kwa wasome ye sekondari nene Enaiwa webo wakatibane mwana Enaiwa webo wakatibane mwana Inakouma wakatimba kumbafu Inakouma wakatimba kumbafu
majusi na tabi walipotinga senga. Itwa majusi na tabi walipotinga senga. Olai motwae paipule nini samba ya mwako. Olai motwae paipule nini samba ya mwako. Neona wendia wakati mbawe mwana. Neona wengita wakati mbawe mwana. Inako umakit wakati mbawe mwana. Inako umakit. Wapi Black Beauty? Iko Kelly. Amalia zingira hii hapo sio wawa Mwangive. Oh yeah. Wapi Mwangive? Pani boga yo muda mama e. Ebiri cham chupa pani boga yo muda mama e. Ebiri cham chupa pani boga yo muda mama e. Yo muda kali, yo muda sweetie, yo muda kali, yo muda sweetie. Chupa Alimango gayo, alimango banera giti chem chupa Alimango gayo, alimango banera giti chem chupa Yo muda kali, yo muda sweetie, yo muda kali, yo muda sweetie. Kwaheri chamchuba, kwaheri maindi yaro tatenge tuye. Kwaheri chamchuba, kwaheri maindi yaro tatenge tuye. Yo muda sweetie, yo muda mama e. Yo muda sweetie. Ulira banje wane ndobulosiwe waiwaniana banje ulira banje wane ndobulosiwe waijakelo litanda aje na msalo sunayanza mundukule aje na msalo sunayanza mundukule aje na msalo One more time, song. Ulira wanje vane ndobulesiwe waimaniana banje ulira wanje vane ndobulesiwe wainjakelo litanda aje na msalo sunayanza Mungu kule Kangala wasundi mulimsuma nunga mkangala wenyangauli Kangala wasundi mulimsuma nunga mkangala wenyangauli Wamanya usilita ibosibo ani mushele wa bende Wamanya usilita ibosibo ani mushele wa bende
kuweza na ulinda ushindi lukate wa sensi safari kuweza na ulinda ushindi lukate wa sensi safari Mukangala wakibiche wale wake nobia karibu kwa stage Mukangala mashunde bulimsumba nunga Mukangala wenyangauli Mukangala masindi bilimsumba nunga Mukangala wenyangauli Morefu wamanya kusilita Nimoshibo ni mushele morefu Kuweza na ulinda ushindi lukate wa senki chapale Mukangala wapi Morefu Kilambo